Jodi nijore jodi hojpo, nijore jodi nijor balet gom mongol so, salen nijore nije rokke gorana bari usit. Je nijore hojpeye, je nijore gom pai, tar usit obode nijore nije rokke gorana. Buddho hoide, senanye pondit manje 12 ghonta bidire, 12 ghonta bidire ontoto 4 ghonta oleyo nijore rokka guribar lai seresta guribo. Ibere hoide tin jam. Ek jamor moddhe 4 ghonta guri, tin jamor moddhe 3 sera 12 ghonta. Ei 12 ghontar moddhe ek jam oleyo te nijore rokka guribar seresta guribo. Iyanor arekkan ortho otte jibonor jodi tin bhag gora oi, ama jibonore jodi tin bhag gora oi, tin pochishe hodok, 75 bojor, salen ontoto se 75 bojoror moddhe 25 bojor nijor baledotte, oihik parotrik, ihokal porokal sugotte, mongolotte jode pode seresta gora puribo. Buddhor ei upodes sotto bani dara bekkunor sug hok, mongol hok. Ecche Simana Mohan Changmar paralokik sodgoti kamonai ayojito punyo onusthanor moddhe diyan ekkan dhormo hoda rakkendi mui Buddho Dhormo Songhore sosroddho chitte gourob gurinei bondona gojangor, bondona gojangor amar bekkunor pujoniyo pujjo nirbangoto Therovad Buddho Dhormo Procharor ogropotik nirbangoto pujjo Bonobhantere bondona gojangor. Bondona gojangor ecche onusthanor songho prodhan sroddheyo Bongish Bhante, upodesto Bhante sroddheyo Girinando Bhante dagiriyo sosroddho chitte bondona gojangor. Tobu oye ayushman bhikkhu sromon, upasok upasika, mori jeye upasokor soko sontopto poribar, attiyo hudumbo bekkunor uddije moitrimoy siddhibol baledi. Jibon thami no thai, nodi dokken adi jai ei jibonan. Jonmo obar porottun dangor ona, sthiti ona, atte guri buro onei mori jana. Ei jibonan emen ekkan ongko, jiyanor ijeb je jekken guri milebar sak, din sej ole pholapol ek page hi, ek page te sunnot jai oi diya, jiyot suru siyot sej. Te hodan hitte hongor, jibonor moddhe ek ekjon tumi ami ei songsarot koti koti manuj agon, 700-800 koti manuj agon. Hone hikken guri suk duk lagot par, thik nei si. Ami iyan mone guri di mui duk pangor. Mor ghor giritte thik nei, ma bap ba mok thele ba nek thele, posa thele, obhijogor sain nei. Ekka sinde guri seyo seyo. Ek ekjonor golpo jodi iyot lega oide oi, ek ekkan boi oi jabo, uponnas oi jabo. Tor suk dugor pawa no pawa, se golpoun jodi lega oide oi, thum no obo mone oide. Ekka nijore ekkana hoda mile jeyo nijor loi. Hottoman jibonot mone mone duk peyo, suk peyo, aji hanna, o, siyani jodi ekkana lega dhorode oi, mor mone hoide holom, holomor hali purebo, purebo, tomar golpo, onubhuti, obhiggota no purebo. Ei pittimit jedok jon ami tumi agi, asole oi desi. Ei songsaran udon obiye, udon ei di. Ei 3.5 hat heyegani iyan ekkan songsar. Loka hoide de. Baire prithibi, bahijja ba kaye, adhyatta ba kaye. Ei 3.5 hat sorilor bidireyo jini goder, deho monor moddhe jini goder, iyun jodi ijeb guri di oi, udo pa no jai. Manjor monor suk duk, manjor heyer moddhe ja hiju goder. To Buddho amare se harone hoide, dugottun mukto do sele hamakkai tor somoy de puriboi. Hono somoy dena sara, jotno gorana sara, hono bidde, buddhi, gyan, sompotti sombhob noi. Iyot jara jara tumi upasok upasika lok, ek dagi olut lagan ada, ada lagano, olut ada, jempai het hamar phol tol lagan, gaj taj lagan. Sajo ottot saj baj goron di. Prottek kisur ekkan somoy thai de no, 2 maj, 3 maj, dhan o, 6 maj, 7 maj, olut ba ada, anaj mone oi 1.5 bojor. Sikken guri ekkan somoy thai. Se phollo pebar sele sedok din somoy baccha puriboi puri. Mane bacche thele noi, jotesto jotton gora pore, porishrom gora pore. Porikolpona buddhi onujayi bele bele bek ijeb pani ole, otto otto daru dena, no? Jotton thik thak ole, tar pore te phollan pa jai de. Prottek kijut lega pora, bidya buddhi, prottek kijur moddhe ei ongogan hade. Buddhoyo sene amare tomare ei upodesan dede, jibonore tin bhag guri, ek bhag hamakkai nijor muktir hamot lago, upasok upasika lok. Buddho dekkede ei moronnan emon ekkan shokti, jiyanor loi hono jone bore no eje. Hoide মহাসম্পদ প্রাপ্তজন মরেছে এই ভবে, তথা মম মরণ হবে, মরিব নিশ্চিতে। Moha sompot peye manuj, ami hi sompot peyei? Ekkan udahoron ai, tenga poije dhone jone emon emon agon manuj, ama bortomaneyo agon sini. Ama ei sagala diye manjor moddhe ekdagi ekka tenga poije ekkan ala jala guri hadon di agon do. Settun aro thagoye manuj songsarot agon na nei? Ranga maikke hoille sogoi ho. Amar bohut manuj agon jara purbo jonmor punyo phole bari gari jonmogoto bhabe thagoye manjor ghorot jonom loyon. Aro settun aro thagoye bidejot agon na nei? Agon. Emon emon manuj agon, mane sonar samoj mugol loi jonom loi de ba, sekken manuj agon. Ei je oda nan hi nang olo, agajor moddhe iye padai debo, Elon Musk hi padai debo, rocket padai debe agajot hai. Mars, Mongol grohor moddhe bole te age pore, siyon moddhe manuj di padebo. Hodo bor bor sobon. Ami iyottun Rangamatte ek dagi porong hoi no patton, jaga hini no patton. Hap no patton do. Ek dagi aboj gotton ittun, tenga poije thado Rangamatte jaga hini hunai siyot porong olun. To, age na nei se sobon iyot hono jonor? Tenga thele gai gai sobon obo. A bej tenga ole Dhaka, Sitang, America togebak do. Ekkana ek dagi jagattun jaga gom jaga togan deno. Jiyot haspatal hai thebo, school college hai thebo, jibon jatran ekka dol obo. Te se emba thagoye te sinde goren de goda manob sobbota ore Mongol grohot nejebo hor hoide. Hoide pittimit ami hada itto oyei, notun ekkan pittimi amar lagi. Sa, har a homba dangor. Tumi se ba guri pariba ni? Paribong ami, bor holot udibo dai. Ekkere baji thebong. Bej a gorle holot baje doro. Ei, te tarotte emon homota, emon tenga, tattun hub guro oye, nam dede X. Ta gurobo naman dide di ai. Te ta hoda hitte hongor? Moha sompod prapto jon. Moha sompod peye dede, tar kusol punyo phole. Kintu taro moron obo. মহা সম্পদ প্রাপ্তজন মরেছে এই ভবে। Mara jeye, ei je iPhone company-r malikko, jibe baneye, Steve Jobs, mara pojje. Birat dhoni, teyo senanye dhoni ai. Kintu ama moddhe onek manuj agon, e dhon dhon guri guri sul page pellon, sam sidi sidi guri pellon. Agon na nei? Agon na no? E tenga, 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 tenga gotte gotte homole tar hi? Ei tengar haron de, tenga hatte te hobor no pang. Tenga hi do? Tenga mane hi? Pide hai, bari. Tenga tenga gotte gotte te dugorottun tenga har. O, hottottun tenga har. Osontustittun te tenga har. Ogyanor moddhe emon ludu pudu oi jeyoi. Odo bara jara mane, bana tengaganore jibon mone goron. Tara sottogan soge no dege. Hi sotto? Maranang me bhabissati, moron mor oboi obo. Iyen otte sotto. Salen gyan bola manje te tengaganore bajibar upokoron mone gorede. Bajode sele tenga lager. Siyen proti te lub no gore. Jara gyani upasok upasika, te thagoi hok gorib hok, adamot thok ar sohorot thok, te gyanan sinde gorede, e tengan mui bajibar lai mok posa nek mok thele tarare rokka guribole lagette. Mui bele lub gurinei tenga no habem. Iyan ekko adorsho niyom ai. Te tenga jodi bej paide oiyo, odo bara hi no obo, huji no obo. Tenga jodi loss oide oi, bej mon bhangi no pelebo. Te enanye mon je ragebo, tar monot gai gai sontusti utponno obo, upasok upasika lok. Ei je Simana Mohan upasokko gelogoi, tar name hakkona odi amar Onnesha Baba tar hiju sriti saron guri gelo. Manuchchane gom elo, bhikkhu somon lak pele to salam gotto, te jiyan holo ai, bondona gotto. Hoytoba tar ekka mot hebar obbes elo, se obbessan tar hal oye. Se obbessan jodi no thedo hoytoba aro hoyek bojor tigilun, ekkan udahoron ai. Kintu moron har eje hokke hoi no eje side. Iyen ekkan sudo ai. Mot henei te panit puri mojjegoi. Ikko te ekkan proshno ejede, panit dubi morle, agunot puri morle, deba peragot morle, tara hi sugoti lab goron? Goron na no goron? Proshno ai. Haje ekkan proshno. Obhidhormor moddhe gele proshnor uttor pai. Iyen mo hoda to hoda noi. Obhidhormor moddhe Buddho jebhabe chittore bekkha gocche, 89 prokar chitto age. Hoi prokar chitto age? 89 prokar chitto age. Somonosso, domonosso, somprojukto. Hoda hiyal goccho ini, ini bek sastror hoda ase de. Tarpore somonosso chitto, domonosso chitto. Abar somonossor moddhe mittha dristi somprojukto, mittha dristi biprojukto. Abar siyan moddhe osongskarik, sosanskarik chitto. Sittor nam age, andacche bana sitto sitto noi. Ek ekko sittor ek ek nam age. Ei se sittor moddhe jibe mittha dristi porayon obo, sibere hoide miccha ditthi chitto. Mittha dristi bolte hi? Te kormophol bicchej no jebo. Hoda boje more di padi. Kormophol pap punyo bicchej no jebo. E tare hoide mittha dristi porayon. Sekken manje dormonosso chitto hare hoi? Monor dukhi, sot poitte gom no lager, sibere hoide dormonosso chitto. Te sale dokke manje jekkene agunot pora hai, tar monor moddhe hi suk eje na duk eje? Hi eje hoiso de? Suk eje na duk eje hona? Duk ebo. Bij hele suk eje na duk eje? He? Tui to dekkoi. Suk eje na duk eje? He? Suk eje de? Duk ebo de. Ken chukko manje bij hele suk ebo na duk ebo da? Duk ebo. Dugon moddhe tar hoide dormonosso. Birokti, jala, jontrona porana. Hintu jodi se manje jodi dirgho bojor gyan dhyan thai di oi, Buddho sommok dristi porayon oi di oi, se dormonossore hade paribo. Hodan hiyel bichu bujibar age. Jekkene dineccher osuk oye, no? Tar moddhe dormonosso utponno oye, monot duk ai. Hintu te sekke Buddho, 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 Buddho guri guri elo. No? Buddho, Buddho guri elo to, mui elong siyot, tar aju elo, no? Buddho, Buddho guri elo. Tare sutro hoi dile te ulto sutro hoi. He, indi sele me hoi, hoide mande no parongor, sot poitte or, poran bidung bidung gore. Ta tar symptoms un sene se bujongotte, ibe hikken somossa rog, hi rog oye. Hintu te tara honge tui Buddho Buddho guri thak, monor moddhe te duk peleyo oi sommok dristi porayon elode. Ikkun hono manje te jodi agunot pore, panit dube, debak ragot pore, te jodi sittobo jodi Buddhor name rage pare, ta sugoti obo. Bairottun degotte te panit dubbe, sugoti jebo na durgoti jebo hoi no pajje. Hoi no pajje side, jiyan onno sobabe holo. Te sugoti jebo, hoyto ba te aja gorotte ai. Hintu siyan guarantee di no pajje. Hare guarantee di pare? Sibe jodi dirgho bojor hiyot thai, margo labot thai, sotapotti lab gocche, lab goribar pore bele, dagedottun mara heye, panit bole opomittu one mara jiye, te gom jagat jebo. Modgolayan bhantere dagettune pidi budai atteng bhangi don, roktakto guri don. Te se roktakto obosthai Buddho idu jene jei, Buddhottun bidai lone te nirbapito oye. Te harap jagat no jai. Hoda hiyal goccho sire? Panit dubi polle te sorgot jebo na norogot jebo? Ei siyan buje dongotte ai. Onege more pujor gocchon. Jodi manuccho sotapotti margo gyan lab thai de oi, tar guarantee agede te tole no jebo. Sotapotti phol labi ole te niyoto sompoti porayon, na atthamaṃ ādiyanti, ostom batari songsarot jonom no lobo. Te odhopotot no jebo. Ikko ama upasok Simini Mohan sotapotti margo lab gocche bile to mone no oi. Sotapotti margo lab gorle te mot no hebo. Hoda bujjo, Ponchosil bhongo no goribo. Ene Buddho dhormo songhore sroddha gorle ek de Ponchosil bhongo goron. Gobhir bhabe te onno hono soron no lobo. Natthi me saraṇaṃ ayaṃ, Buddho me saraṇaṃ varaṃ. Sotapotti lab gorle Buddho sara onno hono te soron lodo noi. Te bekkunore gourob goribo. Boro jon, sodo jon manyo goribo. Songsaror moddhe soy sagor debogon agon, debigon agon, Buddhore manon pujon. Tarare te hoyto ba senior hisebe somman janebo. Kali ok, Durga ok, Shiv ok, jar jar jagat tara gom. Hintu te soron lole Buddho soron lobo de. Har soron lobo de? Honao. Buddho soron lobo de. Soron mane hi? Bipodot porle muktir lai. Buddho amar guru, Buddho amar dukkottun muktidata. Buddhor sikkhai te manibo de. Onno hono jonor sikka te manido noi. Allar sikka manido noi. Brahma sikka manido noi. Shibor sikka manido noi. Agon to Hindu dhormor moddhe Shibe, sobasalor moddhe jene jei, boda heyer moddhe sei, mora manjo sei, heyet guli nei, Om Namo Shivaya, Om Namo Shivaya montro jobon. Te sini gotto noi. Te hi goribo? Sabbe sankhara aniccati yada paññāya passati, atha nibbindati dukkhe, esa maggo visuddhiyā. Te ei hodar moddhettun onitto dukkho anatta bidorshon gyanan te sadhona goribo de. Adorsho upasok upasika bhikkhu sromon, tara hi goribo? Buddhor soron sara onno hono soronot jedo noi, jedo noi. Hoda bujjo na no bujo? Te bage honodin era no peleyo. Her hebo ni? Hebo na no hebo? Hedo noi. Gorue honodin her sara era sikar gurinei era hebo ni? Hebo na no hebo? Iyenotte tar airjo gotro hoi. Ariyaya samannagato. Airjo gune ariyaya nibbedhika paññāya samannagato hoi Palindi. Je margo phol peye, te airjo gune emon bhabe somonnito oi, saji ude, te honodin oi era heye bakko jemon her no hai, her heye gorubo jemon era no hai. Thik senainne airjo gyani honodine tara onno hono soron lodo noi, Ponchosil bhongo gotto noi, jibon jok, goribot porok, doridro oleyo dhormore te edi dido noi. Kintu ar jara sadharon manuj agon, tarar guarantee dibar nei. Doge doge ole jade jade ek oi ojot ha no jai de. Ekko ghotona age do. Jibo sara dede lipstick buro bappore. O, iyan do sunno bot bap. Jibo sara dede ta buro bappore lipstick. Jile no dojje lipstick kan. Buro bappo bazarot jade jade ojot ekko hei ai. Holo gudi tidik tik. Bainare hoide ekko tidik tik de. Hoide de hi tidik tik? Hoide odot gulon debo tidik tik. Hoide sibe do aju hol lipstick. Oi ekkan ole olo hoi. Te amar obosta otte senanye. Ami han manuj, ami no degi sotto pottan, Buddhor pottan. Hajar bar ajjo gyani pujjo Bonobhante dokken mohapurush eniye dege dile, habe dileyo, bar bar sige dileyo, ek ojot hebongo, mane songsaro moddhe duk lagot hebongo, je jendi hoi sendi ami dabadi. Hono jone dali baja de baje dile sendi jeyoi. Guri dino, hono jone jodi hoide oi, tor gan oi mazarot ja, mazarot gele tui mukti obe, e siyot jei. Oi na noi? Hone hondi dege der ami sindi dabadi, haron ki? Amar bichchechan shotobhag dhoromoro noi de. Hintu jodi Buddhor moddhe ekbar dhoromoro oi, kormophol bichchech jebo. Mor hormo thele boga poribo, hi bhante hi dayok. Mor hormo thele moronor henno ele mora poribo. Hono jone more uddor guri patto noi. Hodan buccho na no bujo? Jodi punyo phol thaide oi, gai gai 7000 don, ojot hei ai pem. Punyo phol jodi no thaide oi, agede donna no aren. Aro donna no aro don ekdak. Aro don no, bor hot nei jibonot. Se harone upasok upasika lok, ei punyore ahobban gora pore, ei punyore daguni de pore. Hikken guri daguni de jai? Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbada. Mukhosto age deno, sutro pathor pore iyan hojai deno. Ei sotto bakko dara mor sotti odok. Apod bipod dukko doja pi bekkani naj odok. Iyan otte sotto odhisthan gorana. Kintu jiyan sotto odhisthan guribong, siyan jen ami buji buji guri pari para. Te se harone upasok upasika lok, tomai do ekkan hojoli. Ebo amar jarar somoy age baji agi mone guri dai. Ami jene somoyan ekka nijor hamot lagei. Angoiche purnima ostomir moddhe ostosil palon guri paro para. Toma hiyong age? O, jene je ostosil loba buro buri daga dakke guri guro unor ucchumi tuli diba. Bondana jano, bondana siga baje diba. Gabujje phone, tara guro unore dhormiyo class don kisudin. Tara idu hojoli thebo, tumi jen siyan abar salu guri neje paro para de. Guro une dhormo sikka gottok. Ei je benne belle, e jara bhabona jano, sothik bhabonagan continue guriba, onushilon guriba. Bhabona gurinei se bhabona idu bor maiba. Bhabona punyoan dan diba. Gajo debota, madi debota, akashot debota, Hali debota age, Shiv age, o nanan prokar je sokol debo debi pujo pai ai, tarare punyo rasi bhag diba. Hikken guri Buddho upasok upasika une debo debire punyo rasi don. Hola dinei, hana haddo dinei di noi. Hikken guri punyo rasi don. Ei je bhikkhu songhor uddeshe ei je punyo hormo goro, sok bondo guri, moi punyo, gajo debota, madi debota, bhumibasi debota, joto debogon agon, mui tomare punyo rasi bhag dongor. Monot ragiyo ei niyoman. Buddho niyome amar punyo rasi bhag de porede. De, tarar uddeshe punyo rasi bhag dinei te hoi pariba. Sasanassa ca lokassa deva rakkhantu sabbada. Sokol debogon Buddhor sason ebong ei jib jogotor manjore rokka gojjo. Prottek upasok upasikattun ei joggota age, gun age. Tumi jodi bondona bhabona di jano, tumi ek ekjon hi? Ek ekko mane oi sikitsogo dokken. Tumiyo punyo rasi bhag dibar tomar joggota age, gun age. Benne belle bondona guri nijor poribaror suk santi mongol hamona guriba. Dej jador 10 jonor punyo bhag dine bekkunore deshor santi mongol hamona guriba. Bana mui sugi ong ole no oisi. Oi yo sogoi. Hon bideshot, Iranot, aro hi hi nam olo, Israelot, oi Americat, o, je digotton hul pade, je digotton boma matton, indi amar tel loi bejal. Ami mone gori di ai, mui hebele olo, asole noi si. Bicches jona no jo, bana nijor alubo hudili no oi. Pittimit jodi ek jagat bejal baje, amar obosta terota. Ekka sinde guri so, tara jodi moron de oi, se tel jodi Bangladesh no eje, iyo dan sain no obo. Ami bekkun ukko lokko sigolo dokken, tui mone gorotte ai. Thik todrup ei somajor prottek manuj eke oporor loi, hi, ekkoi sudor moddhe mala gadiye dokken age. Hono jone dugot polle, hono jone bipodot polle, tare jodi ami ejal dedi no gori, jen bastobota ai, hono na hono bhabe siyan ama idu probab peleboi pelebo. Ei je Iranot bejal soler, tara ajo Tormuz na Hormuz ukko pronali age. Tormuz na Hormuz? Tormuz pronali. Accha, Hormuz pronali bo bondo gori dili, indi tel nei. Rangamatte hulleun, iyot tel no padon. Diesel lon, manuchun line dhori thepadon, o. Ar ek dak manuj osadu bebsayi, se telor bebsa gotton. Hodagan uddesho, honar uddesho hi? Hono jagat bejal ole onno hono dejot ama idu probab pore. Bujjo na no bujo hoda? Te ama iyo somajot jodi hono jagat bejal oi, je probab no poribo? Poribo. Sei karone hoide, "Sabbe satta sukhita hontu." Buddhor sikka dagede, onno hono jador dhormot nei si e hodan. Buddho ekmatro hoyede, poran bola bege sugi ok. Jib jogot sugi ok, sudu mane poran bola noi, emaneyo sugi ok. De, se harone ei prokritir bharsammo jodi nosto oi, bekkune duk pebo. Ei hodagan Buddho hoye hoda. Onno dhormot ei hodani nei. Buddho hoyede, bek poran bolar suk kamona goro, bekkunore punyo rasi bhag dok. Simana Changma, Simana Mohan Changmar uddesye punyo rasi dan gurinei, tumi ami jara agi, ei somoyan abaro abar ekkan idot tuli dena, bondona bhabona punyo rasi tubana, nijor pot nije hajana. Je bojor jai baji agi, jene punyo hormo guri, Buddhor sotto podot adi je pari, ei tobona, ei prarthona, ei ashirbad ragenei, 1433 Bangla bo bekkunor suk ok, dol ok, mongol ok, ebong agami 1 tarik Buddho Purnima udjapon obo Hadasuri Bono Biharot, bekkune gourob sohokare ei Buddho Purnima udjapon guri paro para, bekkunore se hojulian ragenei mo dhormo hoda iyot thum guri dilo.